Дьааҥы улууһун Верханскай куоратыгар Дьааҥыга Олоҥхо ыһыаҕа төрүт үгэстэри сөргүтүү торумнара диэн ааттаах республикатааҕы научнай-практическай конференция буолла. Дьокуускайтан 15 киһилээх делегацияны культура министрин солбуйааччы Николай Макаров салайан илдьэ сырытта. Үгэс буолбут научнай-практическай конференция Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар историческай суолталаах Дьааҥы куоратыгар бэрт сэргэхтик ааста. Иван Ходяков үлэлэригэр олоҕуран Дьааҥы олоҥхотун уонна ыһыаҕын, кэтэр таҥаһын сүрүн уратыларыгар тиийэ барыта үс хайысханан ыытылынна. Бу конференция олоҥхо ыһыаҕын туһунан, олоҥхо туһунан, биһиги олоҥхоһуттарбыт тустарынан дьиҥнээх олоҥхону үөрэтээччилэр, специалистар кэлэннэр элбэх билиини, элбэх саҥа өйдөбүлү биэрдилэр. Икки күн устата барыта 50 дакылааты республика учуонайдара уонна Дьааҥы улууһун олоҥхону үөрэтээччилэрэ аахтылар, иһиттилэр. Конференция биир сонун арыйыытынан Сартаҥ уонна Адыаччы олоҥхоһуттарын туһунан Саргылана Слепцова уонна Дмитрий Акимов дакылааттара буоллулар. Учууталлар, культура үлэһиттэрэ бэйэлэрин түөлбэлэрин олоҥхолорун туһунан элбэх материалы хомуйан ону биһиэхэ иһитиннэрдилэр, үлэлииллэр эбит. Олору эҥэлэр отуор кутталы үлэлэр этэ Мария Афанасьевна Стручкова, Елена Иннокентьевна Бурцева. Түмүккэ сүрүн докладтарга этиллибит санаалары бэлиэтээн туран конференция кыттыылаахтара резолюция ылыннылар. Онон Дьааҥыга ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын төрүт үгэстэрин сөргүтүү торумнара чопчуланна диэххэ сөп. Дьааҥы олоҥхото туспа өрүтэ сүдү элбэх. Ол курдук туспа хайысханан сайдан испитэ, туспа күүстээх улахан Дарья Чайкаттан саҕалаан атын да олоҥхоһуттар олорбуттара биллэр кинилэр суоллара баар. Манна билигин үөрэтиэхпит дорҕоонугар да тыла өрүһүгэр даҕаны бу ураты көстө сылдьар. Бу олоҥхо дөссө урулун оонньууга ыһыахха кэтиллэр таҥаска барытыгар манна ыһыах ритуалыгар, арыллыытыгар, сабыллыытыгар манна барытын бу олоҥхо оруолун оонньууга уонна маннык биһи көрдөрүөхпүт диэн уонна үөрэтиэхпит. Альбина Павлова, Саха телевидениете.